kuyashka masikuna jay masinata kana hupangichi kunami kana hupanchi kay ilumang ura chaki llaqtakupi ari kayshina llaqta masiyukuna hatun raymikunata paktachinapa kay San Juan pukyuman yaykushpa kakapa rishpa kana hupan ashtawanqari rupuwata puchukarikimanta mushuwata kallarikimanta yuyarishpa. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Estamos en la comunidad Elomán Bajo. De esta manera la comunidad está realizando la caminata hacia el vertiente sagrada Pukyú Yakumama de Elomán, por motivo fin del año y el comienzo del año nuevo. Ilumang murachakipi kausa masiyukuna kayshina yaykuykunawan paktachishpa hupang kay San Juan Pukyú Kusqaman. La comunidad bajo de Ilumang está realizando la entrada al vertiente San Juan Pukyú a realizar la ceremonia ritual fin de año y nuevo año. ¡Viva San Juan Pukyú! ¡Viva Asociación de Ñachas de Ilumán! ¡Viva la Junta Administradora de Agua Potable! ¡Alisa Musca Capaiche Tocuyo Gokuna! ¡Ay San Juan Pukyú! Ya San Juan Pukyú Kusqapi kana hupanchikmi Imbabura Taytamanta Yakumama kayshina sumaqlla lluqsishpa kapan. Ya estamos en el vertiente de San Juan Pukyú. Sumaq pacha Cusca kay chakatata rikushpa kana hupanchik San Juan Pukyú Kusqapi. Estamos justamente en vertiente San Juan Pukyú de Ilumán. Así es la cruz andina. Los comuneros de Ilumán Bajo aquí de esta manera concentrados a realizar la ceremonia ritual por el motivo del fin del año y como también comienza el año nuevo este 21 de marzo. Dirigente masiyukuna pasamulakupanchik kunamanta astongari ñukanchik ñawpama katilipanchik ñukanchik kawsay imanalla takapankichik kaykunan ishkay chunga shuk hatun punllapi kapanchik kay pawkar killapi rikushpaka masiyukuna kunan punllagumi astawangarin kay gobierno comunitario de Ilumán Bajo ayllu llaqtamanta ñawpaman pushak masiyukuna ñukanchi runa kawsayta kichwa kawsayta sinchiachingapa munaymanta kay hatun yuyarina punllata paktachishpa kahupan masiyukuna ñukanchi runa kawsaypi kunan punllami hatun yuyarina kushijuna punlla kapan masiyukuna ñukanchi yaku mamitaguta kaypi makipi charimanda alpa mamita murugukunata fukuchishpa kaymanda ñukanchi inti taytaguta achigyachishkamanda punchayachishkamanda samayta karaymanda shinallata ñukanchi imbabura taytikutapash nachu warmi rasu mamagutapash mujanda urkutapash yana urkutapash yupaychashpa
kanakapanchi masigukuna. Chay kashkamanta kunan puncha tukuylla kaypi shukllashina tandanakushka kapanchi. Panchi nachu ñukanchipaka kapan San Juan Pogllo. Ashtawangarin kaypimi sumak yuyaykuna, samaykuna, fukurishpa katipan masigukuna. Chay kashkamanta kallaripi ali shamushka kapaychi tukuylla ayllukuna, iluman bajo ayllu llaktapi kawsak masigukuna, shinallata Asociación de Yachax de San Juan de Ilumán mashikunata ali shamushka kapaychi, shinallata Junta Administradora de Agua Potable y Saneamiento Regional Ilumán, Japizri, ñaupaman pushak mashikunata ali shamushka kapaychi, shinallata Kay Gobierno Autónomo Descentralizado Parroquial San Juan de Ilumán, Mashikunatapas Yupaychanchi, Kayman Chayamushkamanta, Shinallata, licenciado Manuel Díaz, gerente general de la Compañía de Transportes Imba Burapak Churimi Kanchi, Yupaychani, Kay Kuskaman, Kay Pushtuguman Chayamushkamanta. Kallaringapa Mashigukuna, Makiguta Waktashpa Chaskipashunchi, Ingeniero Jaime Díaz, Ilumán bajo ayllu llaktata ñawpaman pushak masiguta chaskipashunchi. Inallata shuk llaktakunamanta shamushka masigukunaman ali shamushka kapaychi nispa nipanchik ñukanchipa kay autoridad local masigukunamanpas yupaychanchi kay junta llawakugumanta kay gupi pacta kumbashpa yalikupan makiguta waktapashunchi masigukuna yupaychani kay junta parroquial okumanta masi Florcita Córdoba, Shutiguta Kunga Jupaskani, Florcita Córdoba, Junta Parroquial Ocumanda, Pacta Delegasca Caipica Jupan, Alicia Musca Capa, Yupaychani, Masigo. Ñukanchi causa iguta mi astowangarin, Kaigupi, Kayari, Rura iguta, Rurashpa Katina Jupanchi. Como Runa Kuna Cachusco, Raimiguta Charinchi, y como Ilumán Bajo Canipascanchi, Hatun Cuscata Charinchi. Vertiente sagrada de San Juan Pogllo ni Panchi Masigokuna. Chaigupi, Puyupi, Miku Pascanchi, Yakuruta, Arma Pascanchi, Taxa Pascanchi, y Shina Katiringa de Masigokuna. Chaikunamanda ni Pascanchi, Pacha Mamata, Pagi Nina Mikanchi Masigokuna. Ñukanchipa Estawangarin Kaikuskaguta, Kausaita Karaskamanda, Pagi ni Pashunchi. Tukuilla Murugukuna, Ñukanchipa Sisagukuna, Pacha Mama Huyaisa Mikaipika, fiesta de florecimiento Laya Mikapa Masigokuna. Fruto kunata mi karapanka y wata gopika alpa mama gopas. Chay kunamanda mi kai hatun mushuk nina takunan punja patachispa katigripanchi como Ilumán bajo masigokuna. Alisamuska mi kapangichi, kikinguna, runa masigokuna, tuki mishu masigokuna tapas, wakin yana masigokuna pas tal vez chapurispa mi katina jupanchi. Huyayay runa kuna. Alisamuska kapaichi masigokuna, yupaychani. Aquí gusta wakta pasión chi masigukuna.